Radio Kumi International, o da kufuncu kuɲi. O na ri lenki ke sibiti. O na masala dome funne kudo kofo kebe o ga noxo. Lemunu kubeni Allahu subhanahu wa ta'ala ga do arjixiya, a do kubeni garini, ku yuguma xora Alla ga na ɲoŋoda. O na masala dome, xirfeti dome i kamma, o ga mulla i nan ciro. O ga mulla i na ɲa soxana siru o falle, fenege fe. O ŋuri fonni ke ɲa maslaŋe ke ya, simmi ɲani, a do ferani, a do arayogi koŋo, o do sahaba lay gemme, o lay sahaban coxini, yo xa o simme ndanga, o gana simmi kamma, o do nafa lay baka digamu koye, inshallah. Axi keri katxaye Muniru Samba Jimmera lenki o na masala dome do lomunu mbatte kan lomunu, lomunu ga kangaz, i ga kancino lenki o do kebe gere ayan ke kundu. Inshallah, o na ro na masala do belexiye, lemine nga belexini haqqati kebe, a ga belexini haqqati kebe. Yo, o wa Soninkan xanne, Ismail Arabin xotte ke tinto me siri, Albulugh, yo, belexiyen ken xoni, Ismail giri Albulugh wa, sella ga Soninkan xanne ngeni. O kuda Arabin xanne ke, o da Soninkan xanne ke wutuno ɲananti, a yani Albulugh, a yani majeur. Lemine ngana kiɲe ke nga xati, xarsa lemine ɲana ma danga leminaxu. Sara kebe, ange lemine ke sara, a ga xora ange da sorogo, leminaxu haqqatin panan noxo, magarini a ga xorono, a ga kiɲere xe yogo, o ga tini lemine ke a xoro, a kafu soronga, saraxun ta kumance, a ga na ɲa dinan kara, dinan ŋa jibinti fini ngollu, nga wajibina kam haqqati kebe, yigo walle yaxare. On ti do tagumancu ku karanga, ayi, on mullo masala kudo jikku ɲa kara. On do jikku ɲa kara. Tagumancu ku, ngismana o yitu, yigo xallengeni kebe, yaxaren xallengeni kebe. O mito masala sharia karanga, on mullo masala do éducation kara ɲa, psychologique kara, ilmu nafs kara, a do tarbiya kara. Lemine be gana belexi, a kiɲe belexi nga, yugaxu walla yaxaraxu, ɲangal hala be lemine ke gaye. Lemine ke, a tege moxo nga faraxini, sufu ku tege moxo nga faraxini, na toxo ta fagoro haqqati a waca, ɲangal hala ye wa fete ke ke ɲa tirindi, faraxunden po gebe ngi lemine ke fete nga ga faraxini. A ɲa yugo a ɲa yaxare. Yaxare a ma ɲi ladanga la, sage ladanga la. Ke lara walle keta gar fete ke noxon keta, sufu ku faga faraxiniya. Yigo a ma ɲi wurrun kuyina, sage wurrun kuyini. Kembere keta, ɲangal hala ɲanno, lemine ke tege dore ke, a ga faraxini. Ontu walla, to yaxo xa, to wano nde tagumanco koyoy. Serengana ke ɲangal hala, jikkuni no nga lemine ke, a gi bangandini, gelle sefe moxo, gelle jikkuni, gelle diga moxoni, gelle gol ɲallen ma xon, xona kuntu lemine ke. Mareme, lemme, wajibi an na kuntuwa, a ga na ɲi kuncino, a ga na ɲi ke ɲangal hala, sigire xe be ga n xawa n xa maxa kat lemine ke ya. An ga lemmen korosi, sara sunire men korosi, yigo walle yaxare, sina njatu ku kiɲe kelle xe, an kun tagumancu wori, nan xo an na lemine ke, an na ga n xawa biren moxo be, lemine ke an ga n xawa an na nagano moxo be, lemine ke an ga n xawa an na dema, ke ɲangal hala, ke ŋa xaten, haqqatin po burbure, a fo xote, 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 lemine nga birana. Ke ŋa xaten, haqqatin po xote, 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 xote. A fo maɲante, walla a fo sirsire, walla a fo bure, sere nga birana. Na toxoti, an dan étape yogo, leminaxu ŋa étape ŋa, an payiro xirsaxu ŋa étape ɲa. Mais ke ŋa xati kunnu, kebe a ga kun naxa ŋa, belexiye ke haqqati, haqqati xore yani, a na fan xoro xore ɲani, buru, saraxunda, lemenda, sara, sun xawanna kentu, an na tu, fini be ni gano, ile simanto ŋana, wat conséquence ni be ni gano. Xana yan po ma Faranci xotte ke ya. Xa, fini be ni gano ŋa, i xoto ŋeni, i lesimanto ŋeni, lemine ke a birana, an ga xonna tu nanti lemine ke fa ɲangal hala, ku sino kunnu, ku xasu kunnu, ku sino a fagarono, saraxuɲa, a fayro yugo xoraxuɲa, a faro yaxan xoraxuɲa, kunnan xawunna tu lemine ke, ngan xawa demana moxo be. Lemine ga ke kellexe, i ga fini be ni ko يسبب القلق والحيرة والاضطراب. Lemine ŋa na ɲi, a ga belxe ŋa xati. A ga ro yaxaraxu haqqati kebe, yaxare ŋene, walla yigo ŋa, a ga ro yigaxu haqqati kebe. Ke ŋa xati lemine ke, a yi birene lesemeye noxo, lemine ke, a yi birene kanun noxo, lemine ke yi birene a kilun taxunu, ke ŋa xati. Ke ŋa xati lemine ke, a gere gere na buru, a gollu ku noxo, a ŋa na fay, a ga gollu benu su deberini, lemina ngollu fe, xirsu ngollu fe. Lemina ngollu fe, xirsu ngollu fe, an na xanay. Ken bire, a digamu ku, a diga lemma ke ŋa xati. Dire ŋe siri, an ga na semben koy lemine ke ŋa xati, an sembe ɲa koyna. An ga na noyen koy lemine ke ŋa xati, a la yan pamu. Lemine ke an ga na golle kine, walla an ga na fo kine ke ŋa xati, lemine ke ay gere gere na golle ke, a sahaba na sahaba malaxunda. Kanunŋu lemine ke, a ga na gollu lemine ke ŋa xati. Lesmin lemine ke kita hajun sere a ni araye, a hajun sere a ni gesu, a hajun sere a ga di. Na toxo fete ke ga produit kebe bagane ke ŋa xati, a gi batten toxo fete ke ya. Sara biti kiɲe produit kebe ga bakka feten noxo ŋa. Ji ɲagani, yaxare walla yigo, ken nafan koro sinnenda, walla tora lexe lemine ke, a hajun sere a ga demana, ken ŋa xati, a gan katta na ga moxo po sere. To gana lemine ŋa ke, ken to na korosi, a ga ŋa ba kilu kem fogu, haqqale ma timme kenda, a gollu i kuy kontini. Kanu ŋa maxa gollu ku ɲaŋal hagala, an ga na ro golle, walla an ga na ɲamere fo. A ya deber haqqata fo kebe, ay golle kebe kilu ton, kilu taxunti mbalaxunda ŋa. A diga lemmaxu ken xati haqqati, a diga lemmaxu ay gere gere digamu kuda, an ga na ɲa tirindini gollu ku ɲaŋala hala ŋa alxalibu kanu ŋoro na maxa ken noxo. Sara ŋa na ken tubane, an na lemine ke a fay haqqatiya, a bogo leminaxu ŋa, a moro xirsaxu. Ko a hajunu manne, est-ce que nan xawa na ganu no sembe ɲa ba, min nan xawa na ganu na konondi ya ba, min nan xawa mana na ganu na kilu ɲa taxundi, na tintondi duya, na sakon duya ndaga maslan. Kellexe fillandi a ti, قد يؤدي إلى ثورات ورغبات في الصراخ والصياح والسلوك الغريب. Lemine ke ŋa xati, a muri foni, wotanda ɲaŋal hala kebe a ga ye, yaxare ɲagana jopere yaxaraxu ke ya, yigo ɲagana jopere yigaxu ke ya. Kellexe a noxo, gajan xore ɲaga maxa di xani fini ŋa. Ay fi xanun kellexe, ama ɲaga ɲa to sara bituro yigaxun walla yaxaraxu. Yigo ɲagana ɲi, a yaxara, yaxare ɲaxaraxun xanunu. Gelle fayinde, gella diga lemmaxu. Yaxare ɲagani, a yigo, a ya kappa lemmaxun xanunu, gelle fayinde, gelle diga lemmaxu. An ɲi lemine ke ŋa xati, ke ŋa maxa siri, ay ke mulla siri. Na toxoti, yonki ke, kebe ga feten noxo, a tine teyi, xa, a ga taw ke, a ga xilli kati kebe, i hajuni kappalle mammeya, i hajuni kappalle maɲa kebe yugo fe yaxare geni, walla yaxare fe yugo geni, a diga lemmaxu, a fayinde, a kappalle maxu, nkirnan xennunda, lemine ŋa yun kuŋutiri kembere. Hojo Kumbi International, comme duwaŋe nta xan kamma, ala ɲa masala ŋe ŋuccenti gilono. Yo, comme a layidu ɲana siginte ŋeni, yo gana takit haqqat su, samedin kota o na ri, yo kan xannu kamma, o na ri, o na layidun timmandi o ga tankita. O ɲi digan pillandi ɲa kamma nanti kebe a ga belexini, a ga belexi haqqati ŋa. Nanti a yonki ke xani fini ŋa katti, sella dunke kappalle ma tana, an ŋa ɲini ke ŋa tampindini siri. Ke ŋa tampindini siri. An ŋa ɲini lemine ŋa ke ŋa xati. Sinanjatu ko na toxoti, sinanjatu ku, ilay ɲa sahaba, ilay ɲana, ilay gobono, ilay roxono. Yaxare ŋa na ɲi sino kebi, walla xa sino 11, walla 12, yaxaru ŋa nta bana moxo be kat 17. Yugo na re 13, yugo ŋa nta bana moxo be, dingalo ŋa nta bana moxo be katti 17. Kon kembere, o ɲini ken kama ŋa, a gollu ku, a jikkuni ku, a gollu be ni be ŋa ɲini filismanto ɲani digamu ku do gollu ku naxa. Kembere, sara suga yan nan xo an na lemine ke, an na korosi, an na kappalle maxo sire murando lemine ke naxa. An na golɲalle maxo sire murando lemine ke naxa. Moxo moxo ntaxu kamma, goteye kamma, lemine ke an ŋa kata A demana moxo be, an ga nta ɲaana sere be, an pi ga lemine ke, an pi ga nta lemine ke maxa. A ga ya hawjene, a ga sanjene, a ga telle fo burende bire ke ŋa xati. A ga ŋa ba lemine ŋa na fo burende bire ke ŋa xati, a ga ri tu fene, a na ya ga sara ma kata gorin koti lemine ke, a ma kelle ŋa xati, a man tora be ga ya lemine ŋa na sangalle mboxo ke ŋa xati. Saxi ma kati gorin koti lemine ke. A jo sangalle mboxo no buru. Ken na ɲille falla xote ɲa. Yo xa sara ɲa ga na tu fene. Nan tire me ke a xaqati kebe. Yiri tagomanci yogoni wori. Xara diga moxo ɲimme. O ga na ku kane moxo be yigo ɲimme a ga na ɲi ken xata diga moxo ɲimme sancene. Yaxare ɲimme a ga na ken xati a tere moxo nda rondini moxo cancene a gal ɲalle ma kasoro. Tagomancongo bongono ŋa. I ga koyini lemine ŋa ken xati. An ga dan kede a fa belxe ŋa xati ɲa. An nan xawa an na demu fubi a kam moxo. Yo, o do ko moxo be, duwaŋa no ndo duwaŋe me daxan kamma wona toxo kundu. Yo, wona wase duwaŋe ke sigindini. Comme o do stop cigini kammu ŋa kendi moxo su soron findiro in duwaŋa. Xana en poma, inshallah, o cilamane, o duwaŋa xarsono, duwaŋun kurumba woni kati bonnana ke soro. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Radio Kumi International, o da kofun cukuni. Wona ri lenki ke sibiti. Wona masala dome funne kudo kofo kebe wagano xo. Lemunu kubeni Allahu subhanahu wa ta'ala gado arjixiya, ado kubeni garini, uyuguma xora lagan na ɲuŋoda. Wona masala dome, xirfiti dome, i kamma, o ga mulla i nan ciro. O ga mulla i na ɲa soxana siru o falle, fenege fe. O ŋuri fonne ke ɲa maslaŋe ke ya, simmi ɲani, ado ferani, ado arayogi konŋo. O do sahaba lay gemme, o lay sahaban coxini. Yo xa, o simme ndanga, o gana simmi kamma, o do nafa lay baka digamu koye, inshallah. Axi keri katxaye Muniru Samba Jimmera lenki, o na masala dome do lomunu mbatte, kan lomunu, lomunu nga kanga.